Ada satu nama yang kembali menjadi sorotan setelah FIFA Matchday Juni tahun 2026, yaitu Ole Romeni. Striker andalan timnas Indonesia ini kembali menunjukkan ketajamannya di Stadion Utama Gelora Bung Karno atau SUGBK. Statistiknya bahkan semakin membuktikan bahwa GBK seolah menjadi panggung favorit bagi sang penyerang. Ada satu nama yang kembali menjadi sorotan setelah FIFA Matchday Juni tahun 2026, yaitu Ole Romeni. Striker andalan timnas Indonesia ini kembali menunjukkan ketajamannya di Stadion Utama Gelora Bung Karno atau SUGBK. Statistiknya bahkan semakin membuktikan bahwa GBK seolah menjadi panggung favorit bagi sang penyerang. Dalam laga melawan Mozambik, Ole Romeni dipercaya tampil sebagai starter oleh pelatih John Hartman. Kepercayaan itu dibayar lunas dengan gol tunggal yang memastikan kemenangan timnas Indonesia dengan skor 1-0. Gol tersebut menambah catatan impresif Ole Romeni setiap kali bermain di SUGBK. Dari 6 pertandingan yang dijalaninya di Stadion Kebanggaan Indonesia itu, Romeni berhasil mencatatkan 5 gol dan 2 assist. Sebuah statistik yang menunjukkan betapa besarnya kontribusi sang striker untuk skuad Garuda. Tak hanya piawai mencetak gol, Romeni juga mampu membuka ruang dan memberikan umpan matang kepada rekan-rekannya. Kehadirannya membuat lini depan timnas Indonesia menjadi lebih tajam, efektif, dan sulit ditebak lawan. Jika Ole Romeni mampu mempertahankan performa seperti ini, bukan tidak mungkin ia akan menjelma menjadi salah satu striker paling berpengaruh dalam sejarah baru timnas Indonesia. Menarik untuk dinantikan, berapa banyak lagi gol dan assist yang akan ia persembahkan bagi Merah Putih. Menurut kalian, apakah Ole Romeni sudah pantas disebut sebagai mesin gol baru timnas Indonesia? Tulis pendapat kalian di kolom komentar. Jangan lupa like, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan kabar terbaru seputar sepak bola Indonesia. Performa Ole Romeni di SUGBK memang terus mencuri perhatian. Dalam 6 laga, ia telah mengoleksi 5 gol dan 2 assist untuk timnas Indonesia.